Nyob zoo tag nrho cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhia tus, kuv yog kws xib hwb Ntxoov Lis Yaj. Zoo siab tos txais tag nrho sawv daws txhua txhua tus los nrog peb kawm Vajtswv txoj lus ua ke rau hnub no na. Cov phooj ywg sawv daws, yog muab hais los mus thiab yog nej nco mas peb twb kawm ob zaug lawm hais txog qhov uas dab tsi xav pub kom peb paub. Qhov ib mas yog dab tsi xav pub kom peb paub hais tias dab ntshai Tswv Yexus kawg nkaus li. Qhov thib ob uas dab tsi xav pub kom peb paub mas yog li no, dab tsi xav pub kom peb paub hais tias Tswv Yexus twb kov yeej dab lawm saum tus ntoo khaub lig. Hnub no na mas peb yuav los mus kawm ib qho ntxiv uas dab ntxwg nyoog tsis xav pub kom peb paub no, tab sis mas lub ntsiab lus kuv yuav muab tis txawv lawm. Mas ua ntej peb saib ntxiv mus no ces kuv muab zaj ntawm no piav rau peb kom peb muaj kev to taub thiab kom peb nkag siab rau zaj peb kawm hnub no kom meej li meej tau thiab zoo li zoo tau. Nyob rau teb chaws Amelikas no na, no mas lawv muaj ib co Amelikas hu hais tias yog circus, mas kuj muaj ntau tsav ntau yam lawv ua rau neeg saib, tab sis mas ib yam uas lawv ua rau neeg saib mas yog cob tej tsiaj los ua si rau neeg saib. Mas cov circus no mas lawv pheej nyiam cob me nyuam ntxhw coj los mus ua si rau sawv daws saib no. Mas cov tswv uas cob cov me nyuam ntxhw no mas lawv ua li no ne, thaum tus me nyuam ntxhw tseem me me mas lawv muab ib txoj nyuag hlua kom loj tsim nyog coj los khi nws thiab muab nws ntsia, lossis muab ib tug pas chob rau ntsia rau hauv pem teb li tus tswg no. Ces thaum nws me ces nws nriaj ces nws nriaj tsis dim, nws nriaj los txoj hlua no tsis tu li no. Ces nws nriaj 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 mus txog pua zaus phav zaus nws nriaj tsis tu li ces nws cia li nyoos txoj niag hlua no thiab nws tsis nriaj ntxiv lawm no. Rau qhov tias nws xav hais tias twb ua npaum li no zaus, twb nriaj npaum li no tsis tu tsis dim tsis plam li ces tsum lauj no na. Ces luag muab nws cob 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 ces nws cia li nyoos luag txoj nyuag hlua uas luag muab nws khi ntawd lawm. Lwm hnub nws loj hlob los mus nws yog ntxhw laus, muaj zog tshaj tus me nyuam ntxhw lawm pua npaug los nws yeej tsis nriaj li lawm. Ces nws cov tswv muab nws khoo puag thaum yau los mus txog thaum nws laus ces nws cia li nyoos nws cov tswv li lawm. Nws tsis paub hais tias nws yog ntxhw laus lawm, nws tsis paub tias nws lub zog tsis yog zoo li thaum me nyuam yaus lawm, tshaj thaum me nyuam yaus pua zaug phav zaug lawm los nws tsis paub li no. Ces nws cia li nyoos nws cov tswv li no. Cov phooj ywg sawv daws, zaj no muaj qab hau li cas rau koj thiab kuv peb sawv daws? Qhov peb yuav kawm hnub no tseem ceeb heev na. Mas lub ntsiab lus ntawm zaj peb yuav kawm hnub no mas yog li no ne, koj muaj lub hwj chim tsuj dab lawm. Koj muaj lub hwj chim tsuj dab lawm. You have the authority to trample on demons. You have the authority to trample on demons. Muaj qab hau rau qhov hais tias no, peb coob leej ntau tus ib txwm peb tseem coj qub kev cai, peb tsis tau ntseeg Vajtswv, dab muab peb khoo. Peb coob leej ntau tus twb los ntseeg Vajtswv lawm los dab tseem khoo tau peb thiab, li cov me nyuam ntxhw ntawd no. Cov phooj ywg sawv daws, ua ntej peb kawm ntxiv mus no ces thov coj nej txhua tus koom siab nrog kuv thiab peb thov Vajtswv ua tus coj peb txoj hau kev rau hnub no ne. Tus Tswv, peb txav los cuag koj hnub no, thov pab kuv thiab coj kuv uas yog tus qhia, kom kuv hnov koj lub suab qhia tau raws li koj tus dej siab, thiab thov pab peb cov uas kawm cov uas mloog, qhib peb lub siab sab ntsuj plig kom peb to taub koj txoj lus tseeb thiab meej. Thov hloov peb lub neej los ntawm koj txoj lus hnub no. Peb thov ntawm Tswv Yexus lub npe, Amees. Nyob rau hauv Lukas tshooj 10 nqe 17 mus rau nqe 20, mas kuv coj peb nyeem ntawm phau NIV na, mas nyeem ua lus Meskas tag kuv mam li muab txhais ua lus Hmoob os. Lukas tshooj 10 nqe 17. The 72 returned with joy and said, Lord, even the demons submit to us in your name. 72 tug thwj tim rov los nrog txoj kev zoo siab thiab hais tias, Tus Tswv, tej dab puav leej nyob hauv qab peb kev tswj hwm los ntawm koj lub npe. Cov thwj tim mus ntiab dab tag, lawv mus tshaj tawm txoj moo zoo tag, kho mob kho nkeeg tag na, mas tshwj xeeb os, qhov ua rau lawv zoo siab tshaj plaws mas yog kev ntiab dab ntag. Lawv los txog ces lawv zoo siab heev es hais rau Tswv Yexus hais tias, Tus Tswv, tej dab peb mus ntiab mas puav leej nyoog peb tag li lawm, los ntawm koj lub npe mas hu, hais tiag tiag, zoo tiag tiag no no mas ces lawv zoo siab heev li na. Peb nyeem mus rau nqe 18 na. He replied, I saw Satan fall like lightning from heaven. Yexus teb lawv hais tias, Kuv pom Xatas poob saum ntuj los li xob laij. Qhov no Tswv Yexus hais rau lawv hais tias thaum nej mus ntiab dab na, es laij dab tawm ntawm neeg lub neej na, ces kuv pom dab ntxwg nyoog poob hwj chim saum ntuj los mus mas poob haib npaum nkaus li xob laim na, poob ceev npaum nkaus li xob laim na, muaj ceem npaum ntawd na. Yexus hais li no rau cov thwj tim os, ces muab hais los mus no mas haib heev, muaj ceem heev os ntawd na. Peb nyeem ntxiv mus na, nqe 19, Yexus hais li cas? I have given you authority to trample on snakes and scorpions and to overcome all the power of the enemy. Nothing will harm you. Kuv twb pub lub hwj chim rau nej tsuj nab thiab tsuj raub ris teb thiab kov yeej txhua lub hwj chim ntawm tus yeeb ncuab. Tus yeeb ncuab no mas yog hais txog dab ntxwg nyoog os, thiab txhua yam uas yog dab ntxwg nyoog tej tub teg tub taw na. Ntxiv mus na, tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau nej raug mob. Tswv Yexus hais tias tos haib tag npaum li ntawd na, tos nej xav tias muaj ceem tag npaum li ko es kuv pom mas cuag li os xob laim na, qhov dab ntxwg poob saum ntuj los mus na, no mas yog li no na, vim twb yog kuv pub hwj chim rau nej lawm na, nej thiaj li mus ua tau cov hauj lwm ko na, no, nej thiaj li mus tsuj tau nab, tsuj tau raub ris teb na, thiab muaj lub hwj chim kov yeej txhua lub hwj chim ntawm tus yeeb ncuab uas yog dab ntxwg nyoog no, mas tsis muaj ib yam dab tsi ua rau nej raug mob raug nkeeg lawm no. Mas cov thwj tim zoo siab heev mas twb yog vim lawv tsis to taub hais tias tos lawv ua tau haib npaum ntawd mas yog Yexus pub hwj chim rau lawv lawm. Mas yog li no cov phooj ywg sawv daws, nab yog dab tsi? Rau peb Hmoob na, ces nab ces yog dab ntag. Peb tias thaum nab los hauv tsev no ces dab ntag, kev siv kev npog, kev mob kev nkeeg, kev ploj kev tuag, kev puas kev ntsoog ntag. Ho raub ris teb ces yog yam ua rau peb ua dab tsi raug mob raug nkeeg, yam muaj toj muaj taug tab kaum peb na ces yog kev ploj kev tuag tej no ntag os. Yeej yog dab ib yam li thiab xwb os. Mas Yexus hais rau cov thwj tim hais tias, yav tag los mus mas nej tsuj tsis tau nab na, yav tag los mus nej tsuj tsis tau raub ris teb na, tab sis mas hnub no kuv twb pub hwj chim rau nej lawm, mas nej muaj peev xwm tsuj tau nab, tsuj tau txhua lub hwj chim na. Thiab tsis tas li no ne, nej muaj peev xwm kov yeej txhua lub hwj chim ntawm tus yeeb ncuab uas yog dab ntxwg nyoog thiab nws tej tub teg tub taw os. Tsis yog tej lub hwj chim os, tsis yog qho lub hwj chim os, txhua lub hwj chim nej muaj feem kov yeej lawm los ntawm Yexus lub npe no los mas. Mas yog li no, cov phooj ywg sawv daws, qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus, haib kawg nkaus rau koj thiab kuv peb sawv daws. Thaum peb tsis tau ntseeg Vajtswv mas peb yeej ntshai tej no. Dab ntxwg muab tej no coj los mus khi peb, khoo peb, kav peb mas peb ua neej nyob ntshai rwg txoj kev txhawj kev ntshai, kev mob kev nkeeg, ntshai nraim qhov dab los kov tuav xuas peb, ntshai nraim tsis xav pom nab los hauv tsev, tsis pom dev nce, tsis xav pub kom pom dev nce nthab los sis lwm yam li no. Mas peb txoj kev ntshai yog tej no ntag. Tej no yog tej hlua uas dab ntxwg ib txwm muab khi peb puag thaum ub los mus, peb yeej nriaj tsis dim, nriaj tsis dhau li no los mas. Mas Yexus hais tias hnub no ne kuv pub hwj chim rau nej lawm, nej muaj feem nriaj tu nrho, nej muaj feem kov yeej lawm, tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua tau li cas rau nej lawm. Qhov no yog txoj moo zoo uas zoo kawg nkaus rau peb sawv daws, cov phooj ywg sawv daws. Dhau li no mus ne, Yexus hais li no ntxiv thiab hais tias, tsis muaj ib yam dab tsi yuav ua rau nej raug mob. Txhais tau hais tias kev npau suav phem los ua tsis tau rau koj raug mob lawm, dab ntxwg los kov tuav xuas koj los tsis tau lawm, koj tsis muaj mob muaj nkeeg los ntawm tej uas dab ntxwg ua lawm. Kev mob kev nkeeg rau huab cua tha ma das mas peb yeej muaj, tab sis qhov dab yuav ua rau peb kom peb xib tim mob ntawm sab ntsuj plig es txeem los rau peb sab nqaij tawv na, dab ua tsis tau ntxiv lawm na. Rau qhov tias dab ua los ntawm txoj kev txhawj kev ntshai, kev tso kab thawj kev hem peb os. Mas hnub no peb muaj Yexus lub npe lawm ces peb tuav Yexus lub npe rhuav tshem, tsuj thiab ntiab dab tej hwj chim no tawm mus ntag, kom ploj mus, tawg mus, tuag mus, yaj xam mus, ua tsis tau ib yam dab tsi rau peb lawm no. Mas cov phooj ywg sawv daws, tsim nyog koj thiab kuv peb zoo siab kawg nkaus li rau qhov ntawm no na. Mas twb yog vim li no dab ntxwg nyoog thiaj tsis xav pub kom koj thiab kuv peb paub txog, pom txog, to taub txog qhov ntawm no li ntag no. Dab thiaj li khi tau peb, khoo tau peb mus tag peb tiam neej nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Peb saib ntxiv mus na, nqe 20 na, nws hais li no, However, do not rejoice that the spirits submit to you, but rejoice that your names are written in heaven. Tiam sis tsis txhob zoo siab txog qhov uas tej dab nyob qab tswj hwm ntawm nej uas yog los ntawm Yexus lub npe na, tiam sis zoo siab txog qhov uas nej lub npe raug sau rau saum ntuj ceeb tsheej lawm. Nej nco na, cov thwj tim mus ntiab dab tag los mus mas lawv zoo siab heev rau qhov tias lawv tuav Yexus lub npe ntiab dab mas dab nyoo lawv, hwm lawv, nyob qab tswj hwm ntawm lawv, mas lawv txaus siab tag tag rau qhov no no. Ces lawv cia li hnov qab txog qhov uas zoo tshaj ntawd, tseem ceeb tshaj ntawd lawm. Qhov ntawd yog dab tsi? Qhov ntawd yog qhov lawv kov yeej dab, kov yeej kev txhaum, es lawv lub npe nyob rau saum Vajtswv phau ntawv saum ntuj ceeb tsheej, lawv muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm. Ho yog tias peb xav txog qhov peb muaj lub hwj chim ntiab dab los ntawm Yexus lub npe ces peb pheej xav txog, ces peb yuav khav txog, ces peb yuav zoo siab, ces peb yuav dhau los ua neeg khav theeb khav txiv, ces thaum kawg peb tseem yuav poob rau kev txhaum thiab os. Mas tsis txhob mus xav txog qhov peb muaj lub hwj chim na. Peb yeej muaj lub hwj chim lawm mas, tab sis mas qhov tseem ceeb tshaj qhov peb muaj lub hwj chim yog peb muaj txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawm Vajtswv lub teb chaws. Mas nco ntsoov qhov no, txhob hnov qab qhov no hlo li, peb thiaj tsis dhau los ua neeg khav theeb khav txiv na. Cov phooj ywg sawv daws, cov tswv uas cob qhia tej me nyuam ntxhw na, mas lawv muab cov me nyuam ntxhw no khi puag thaum yau los mus nrog txoj nyuag hlua thiab tus tswg. Ces cov me nyuam ntxhw no nriaj ntau zaus ces lawv nriaj tsis dim, tsis tu lossis tsis plam li ces lawv cia li nyoo lawm. Txawm loj laus muaj zog tshaj tej me nyuam ntxhw lawm pua zaug phav zaug los lawv tsis nriaj li lawm, rau qhov tias lawv nyoo lawm. Lo lus Meskas tias they give up trying no. Mas kuv hais rau koj li no tias dab ntxwg nyoog muab koj khi los lawm ntev dhau lawm, dab ntxwg nyoog muab koj tswj khoo los ntev los dhau lawm. Puag thaum koj tseem tsis tau ntseeg Vajtswv koj nyuam qhuav yug los mus, los mus txog rau niaj hnub nim no. Mas yog koj yog tus uas tsis tau ntseeg Vajtswv na, kuv qhia rau koj tias qhov no yog txoj xov zoo kawg nkaus uas koj hnov na. Mas hnub no koj hnov lawm no ces txhob ntshai dab ntxiv li lawm, rau qhov tias hnub no koj paub txoj moo zoo lawm, cia li los ntseeg Tswv Yexus, txais yuav Yexus ua koj tus Tswv tus Cawmseej es muab txoj niag hlua uas dab khi koj ko na, uas yog kev txhawj kev ntshai kev mob kev nkeeg ko na, nriaj kom tu nrho mus es koj muaj txoj kev ywj pheej rau ntawm Vajtswv es ua lub neej puv ntoob puv npo uas koj xav ua no los mas txhob cia dab khoo koj ntxiv lawm na. Dhau li no mus na, yog koj yog ib tug twb ntseeg Vajtswv lawm tab sis mas koj pheej tsis paub qhov tseeb tsis to taub qhov tseeb na, no ces kuv qhia rau koj hais tias hnub no koj hnov lawm na, cia li muab txoj niag hlua uas yog kev txhawj kev ntshai kev npau suav phem ko tuav xuas koj ko uas dab ua rau koj ko na, nriaj kom tu nrho mus na. Lub zog uas Vajtswv muab rau koj hnub no mas loj heev lawm, tsis zoo li koj tus kheej lub zog ntawm sab nqaij tawv lawm na. Mas vim Vajtswv muab lub zog lub hwj chim no rau koj los ntawm Tswv Yexus lub npe lawm no ces muab dab ntxwg nyoog tej kev txhawj kev ntshai kev phem tsis zoo uas dab ntxwg nyoog muab khi koj ko nriaj kom tu nrho mus es ua lub neej ywj pheej rau ntawm Vajtswv na. Cov phooj ywg sawv daws, yog koj yog ib tug nyob txawv lav es koj hnov zaj kuv qhia ntawm no na, no ces ua li no ne, no txawv lav lossis txawv teb chaws, raws li qhov email nej pom no ne mas xav kom nej email tuaj rau peb os. Peb qhov email yog ltc@ltc.church, ltc@ltc.church, lossis mus rau peb qhov website ne uas yog www.ltc.church es tiv tauj peb na. Peb yuav qhia nej coj nej los ntseeg Vajtswv. Yog koj tsis tau ntseeg Vajtswv na, ho yog koj twb yog tus ntseeg lawm no los peb yuav qhia koj uas yog tus uas twb ntseeg lawm thiab tus uas peb coj los ntseeg kom nej sawv daws na paub hais tias nej yuav ua li cas nej thiaj li nriaj kom tus txoj hlua dab ib txwm muab nej khi, tuav nej cia thiab khoom nej ko, kom nej muaj lub neej ywj pheej na. No, dhau li no mus, yog koj nyob hauv Minnesota no, rau qhov tias peb nyob rau hauv Minnesota teb chaws Amelikas no, no ces tiv tauj peb na es tuaj ntsib peb kiag ntag, peb yuav qhia koj coj koj los ntseeg txais yuav Tswv Yexus thiab tsis tas li no ne, peb yuav coj koj kom koj muab dab ntxwg nyoog lub voj hlua txoj nyuag hlua ko nriaj kom tu nrho hnub no mus es kom koj muaj yeej. Cov phooj ywg sawv daws, txhob nyeem ua lub neej cia dab ntxwg nyoog muab koj khi, es ua lub neej niaj hnub ntshai dab, es dab ntxwg nyoog txoj nyuag hlua ko twb khi koj puag thaum ub los lawm los tseem yuav khi koj mus txog hnub uas tag koj sim neej rau lub ntiaj teb no. Hnub no koj muaj lub hwj chim lawm, koj zoo li tus ntxhw laus lawm. Lub hwj chim no yog los ntawm Tswv Yexus lub npe, es hnub no koj hnov qhov tseeb lawm no ces txhob ua lub neej ko ntxiv lawm. Sawv tsees los mus txais yuav txoj moo zoo qhov tseeb uas Vajtswv muab rau koj thiab kuv peb sawv daws uas kuv qhia rau nej hnub no na, kom hnub no kev muaj yeej yog koj tug thiab yog koj tug mus ib txhis li mus txog hnub peb mus ntsib Vajtswv. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau sawv daws txhua leej txhia tus, peb sib ntsib dua lwm zaus ne.